Табу бока бар эмиэ көрөн олордубут. Маҥнайгы хапсыһыылара биир нолга Николай Сивцев ол эбэтэр Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын туһугар буолла. Билигин Анатолий Сивцев хамаандатын очкота тэҥниирин туһугар Көстөкүүн Власовы кытары кытаанах хапсыһыылара саҕаланна. Петр Никитич курса бэтэн аһарбытын курдук уолаттар үстүү мүнүүтэ тусталлар. Үстүү мүнүүт иһэн хатаан быһаарсыбатахтарына биир мүнүүтэ кэриҥэ систэһии буолар. Оннуттан эмиэ онно кытаанах хапсыһыы саҕаланар. Дьэ бу уолаттарыттан эмиэ бары бука бары көрөн истэн билэр буолуохтааххыт. Кыһыл муннуктан тустар Көстөкүүн Власов Саха Республикатын алта төгүллээх чемпиона, көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай сырдык кэриһигэр ыытыллар. Ол курдук оттон элбэхтэ турнирдарга даҕаны, күрэхтэһиилэргэ даҕаны этэн тураллар. Николай Николаевич Тарскай сырдык кэриһигэр ыытыллар республика чемпионатын саамай элбэхтэ Игорь Кудрявцев кыайан Саха Республикатыгар рекорд туруоран туруорда. Ол курдук 15-те кыайан 69 тылтан 96 сылга диэри кичигирэччи 15 төгүл кыайан оттон Игорь Кудрявцев бэйэтин аатын-суолун көмүс букваларынан Саха Республикатын спордугар киллэрбит киһи буолар. Ол кэнниттэн оттон Юрий Андреев кэлэр, 13-те кыайбыт, Максим Васильев уонна оттон Көстөкүүн Власов бүгүҥҥү туругунан Николай Чукров, Андрей Яковлев уонна Владимир Радченконы кытары тэбис-тэҥҥэ алталыыта кыайан сылдьар. Саха Республикатын чемпионатын Николай Тарскай сырдык кэриһэ чемпионатын. Ону тэҥ оттон Көстөкүүн Власов кыһыл муннуктан тустар бөҕөс, биһиги оттон эмиэ бары биир тумус туттар уолбут Эдуард Григорьев Польшаттан тустар уолбут спарринг партнера буола сылдьыбыттаах. Ол сылдьарын 2001 сылга аһаҕас Польша кубогар тиийэн үһүс миэстэ буолан турардаах. Ону тэҥ оттон Көстөкүүн Власов хапсаҕай түһүлгэлэригэр бэйэтин аатын эмиэ суолун дорҕоонноохтук ааттаппыта. Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Манчаары оонньууларын 2021 сыллааҕы 75 киилэҕэ чөмпүйүөнэ, Өймөкөөҥҥө Олоҥхо ыһыаҕын үрүҥ көмүс призера уонна да оттон элбэх атын араас таһымнаах турнирдар кыайыылааҕа-хотуулааҕа. Кинини утары оттон 85 киилэҕэ Анатолий Сивцев күөх муннуктан хапсыһа таҕыста. Патрик Мэн диэн оттон бакабар эмиэ истибит эр дьоннорго оттон эр дьоннорго уонна уолаттарга классическай таҥастары таҥан таһаарар таҥас маҕаһыына Патрик Мэн представитель. Анатолий Сивцев бэйэтэ оттон эмиэ сүрдээх энтузиаст киһи диэхпин баҕарабын. Чугастык билэр киһим. Дьара, уолаттарбыт тахсыылара сытырхайар. Туораппыт эрэ көрдөххө уолаттар үтүөлэһэ сылдьар курдуктар, олорон оттон ис иһигэр киирдэххэ сүрдээх ыарахан психологическай да буоллун уонна физическэй хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Дьара, сүрдээх үчүгэй умса тардыылар бараллар. Түһүлгэ ортотугар сүрдүү сылдьар Саха Республикатын спордун маастара Айял Николаев. Дьэ, маҥнайгы хапсыһыыбытыттан үс мүнүүтэ толору буолла диэххэ наада. Билигин бука бары болҕомто түһүлгэ ортотугар көбүөр арбитра монетаны ылан билигин таайтаран баран быраҕан хайалара систиирин быһаараллар. Дьэрэ Дьэрэ! Чурапчы улууһун хамаандатыгар сүрдээх үчүгэй возможность кэллэ наада. Ол курдук Анатолий Сивцев билигин Көстөкүүн Власовы сиһиттэн ылар. Доҕостор, түһүлгэ ортотугар киирэргитигэр дьэрэ, тыҥааһыннаах түгэн үөскээри гынна. Манна киһи саҥара олороро табыллыбат буолуохха диэххэ наада, ол эрэн онтон саҥарбатаххына эмиэ табыллыбат. Дьэрэ, Дьэрэ! Дьэрэ көрөн кэлиҥ! Ахсыыны кыайда уонна ахсааны биир-бииргэ оҥордо Саха Республикатын спордун маастара 2016 сыллааҕы Николай Михайлович Давыдов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Иннокентий Андреев Халтылан түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Анатолий Сивцев, 90 тыһа.